still in one piece. Mitchell, hit the door. Wythnos yn ôl, o'n i'n casau Call of Duty. Do'n i roed i chwarae ar un o'r gema, cofiwch, dim ond rhyw ragfarn hipsteraidd oedd gen i, achos bod pawb yn ei chwarae nhw, a bod nhw'n edrych yn rhy slick ac yn rhy llyfn ac yn rhy wag, fersiwn byd y gema o ffilmiau Transformers Michael Bay, os liciwch chi. Ond, tra'n sgwennu sgripti ar gyfer cyfres newydd y lle, nes i wneud y camgymeriad o sticio golygfa i mewn lle oeddwn ni'n dangos clip o Call of Duty Advanced Warfare, darn eitha penodol, a'r ffordd hawsau gael gafal ar y darn yna i recordio fo fy hun, 20 punt yn ddiweddarach rwy'n ein berchen ar fy gêm Call of Duty cynta. Wel, di pres ddim yn tyfu ar goed na di, dim ots be mae'r toriad yn ei feddwl. Felly tra bod o ar fy silff, o'n i'n meddwl bod o'n ddyletswydd arna i chwarae drwyddo fo. Y rhan o'r gêm i un chwaraewr o leia. Dwi'n gwybod bod y rhan fwyaf am prynu Call of Duty ar gyfer y multiplayer, ond come on, dwi'n byw ym Mangor. Dyswn ni eisiau clywed plant ni ar ddegau yn galw enw arna i, fyswn ni jyst yn mynd tu allan. Ac fel canlyniad, dros y dyddiau diwetha dwi wedi treulio rhyw 7 awr a hanner ymyd milwyr macho, gyna mawr, siwtia mecanyddol mwy, a Kevin Spacey efo llygaid marwaidd. Be dwi'n meddwl o'r gyfres erbyn hyn? Wel, gan gofio bod o wedi gwynebu brwydr galed i newid fy meddwl i, rhaid i fi ddim mod i erbyn hyn wedi meddalu ar Call of Duty. Dipyn bach. Ella. O, mam bach. Dwi wedi colli fy street cred i gyd wrth ddweud hwnna do. Y drwg i ddechrau, a peidiwch â phoeni, mae yna ddigon ohono fo. Y stori. Drwy'r lot o'r gêm mae ei weld yn digon diddorol. Mae Kevin Spacey yn chwarae pennaeth corfforaeth fawr sy'n mynd mor bwerus maen nhw'n ymuno ar UN a, surprise surprise, yn trio concro'r byd. Kevin Spacey yn chwarae cymeriad sy'n troi'n ddrwg yn y diwedd. Pwy sa'n meddwl? Rwan, mae hwnna i weld yn eitha blingar. Cwmni gema mawr yn un o'i gema mwyaf nhw yn treulio amser yn colbio pŵer corfforaetha i filiynau o bobl ifanc. Neis iawn. Ond wrth i'r gêm mynd yn ei flaen a da ni'n dysgu mwy am Mr Spacey a'i bland dieflig, da ni'n tueddu i gytuno fo fo. Be mae'n trio ei wneud mewn gwirionedd ydy stopio gwledydd mawr jingoistaidd fel America rhag rhwygo'r byd yn ddarna. A be sy'n ei stopio fo'n y diwedd ydy gwledydd mawr jingoistaidd fel America. O diar. Problem arall o ran mecanwaith y gêm, y diffyg llwyr o ryddid. Nawr dwi'n deud ddylse bob un gêm fod mor agored a Fallout neu The Witcher, ond dwi'n meddwl bod hwn jyst dipyn bach rhy gyfyng. Diolch yn teimlo i fi fel first-person shooter traddodiadol, yn hytrach mae'n teimlo ar adegau mwy fel Virtua Cop neu House of the Dead, lle ydych chi'n gofod gwneud lot mwy na phwyntio at bethau a saethu. Dim bod yna unrhyw beth yn bod efo hwnna, ond pan mae'r gêm wedyn yn eich fforsio chi watchad 10 munud o fideo mwyn trio'ch cael chi falio am y stori, wel, diolch yn gweithio. O gwbl. Ond, ar lefel arall, ar lefel hollol arwynebol, mae'n eitha anodd drwy glicio'r gêm, achos, a dwi'n casau fy hun am ddeudyn, ond mae o just mor slick. A dim mewn ffordd ddrwg. Just fel Destiny, mae Call of Duty wedi perfeithio'r fformula o saethu pobl yn y pen tan iddyn nhw fynd boom. Os ydych chi wedi chwarae gemau erioed, ydych chi'n teimlo'n gartrefol yn syth. A pan mae'r gêm yn taflu set pieces atoch chi fel marchio drwy HQ y gelyn mewn siwt robotaidd, neu redeg ar draws y Golden Gate Bridge wrth iddo fo ddisgyn yn ddarna ond eich traed, does na ddim dwywaith i bod nhw wedi gwneud yn dda. Mae yna wefr go iawn yn dod efo bob un. Diolch byd rhy ddwfn, ond mae o yn debyg o'ch gwneud chi weiddi fatha Rambo efo controller ar eich llaw. Sy'n berffaith iawn, diolch yn fawr. Dyna pam bod y gêm yn eich gwthio chi rhyd llwybr mor gul, mwyn i adegau fel na weithio mor dda a phosib. Ac oce, dim fy math i o beth ydi o, ond fedrai'm gwadu bod ganddo fo ryw bwer. Profiad digon hwyl felly.
Yn profiad nath gostio 20 pint i fi yn ailaw, os ni wedi gwario mwy ar hwn 50 neu 60 pint yn newydd, dwi'n meddwl fys ni mor hapus. Mae gemau fel Bloodborne neu Fallout neu The Witcher neu Grand Theft Auto yn heiddi'r gost yna. Hwn? Dwi ddim mor siŵr, yn wedig pan mae'r profiad o chwarae fwy neu lai yr un peth ag unrhyw gêm FPS arall fydwch chi enwi. Dwi'n dall pam bod pobl yn licio fo, ond pam i fod o'n misg gemau mwyaf poblogaidd y flwyddyn, bob un blwyddyn. Dwi mor ddiglem ag erioed os dwi'n onest. Felly, fyddai'n debyg o ateb y Call of Duty eto? Sôn am chwarae'r gêm eto, dwi gyda llaw dim ymuno o'r fyddin go iawn, sôn am mental. Wel, ella. Os di'r amgylchiadau'n gywir, as gen I byd arall i wneud. A gan gofio sut o'n i'n teimlo am y gyfres jyst chydig o ddyddiau nôl, hwnna'n ddeud eitha mawr.